Ahanba Magdada, Salai Story Channel ki mahut senjaduna, Panthoi Mangang na mayambu, Taram na oksabagaloinana, ikok no na khuiramjari. Ngasi sumayam gidamakta nungairaba, Funga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakbana Athouba Meetei. Hauzik wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarasi. Ngasi dagi sahi lising ama gi mamangda palamba Ningthou gi konung amadani. Longaga Ningthou na pot amagi khungul lirak libasi. Longa na Ningthou masado nomlaga. Ito. Tabro ito. Ningthou mamit pangthori. Ito. Aidi tumduraba male. Onthokpa mang haidane. Mang nate. Usek singdo. Ahingba haksang sadaba oiramle. Mang natro hojiki ba? Mang nate. Ibani na thingnaribado. Lo, sase. Mafam sida Luhup do. Thiba phangdong manthi. Ida. Aigi mangduda ising na thumjinkraba Ningthou gi konung ama urame. Konung do ising manungda luptuna leiba ui aina. Itaw gi mangda manglak nagadaba yam male. Aduna hidi itaw gi mangda mangzaroy. Moi ani do chawraba umang amada changlei adubu umang adudi mongpham ngakta oina tawi. Aduga urina yomsilaba chawraba amanba akaiba Ningthou gi konung achauba amasu leiri nongthana. Masigi mafamse oidobu malida. Lo Ningthou gi mongpham thise. Longana Ningthou gi mongphamdi kamaina thidori noido mai tharaga loisin khrabra natraga phum khibra su khangdana ikhoide ida yumbi singsa mongpham ngaktane phumba ngaktane mongphamse Ningthou konungi akoibada yungliba mongpham yungbi singdu lising kaya gi mathaktani yunglibado longhana asu yam khraba yumbi mayam sidi masi mayam se thibada ibani sibana halani potu phangladi ibani na tawning bathabak loina tawba ngamgadori bani do sirasu amu hinglakpa yari bani Luhup to hek upaga phut mangba ngambata natana aina yawningba mafam chatningba mafam chatpa ngamgadori bani ado mitrangi Luhup tadi amakhaktani ko ita ado khanangi wari tadi pudol da nalaga mangba ngambagi wari do mansile maduna maram oiraga ibani amu khanaragani ko ita masidi ibani gi pukchel gi makha pole la mangdu uriba nungbi yungba mongpham singase hangdorga yengasi moi anido nungi mongpham do yoti sei amana faklaga mi hapaku adu phakai ba horami ku manungda chahi lising ama suraba mi gi saru kaya ama yaurami saru sing aduda sanagi lik sanagi khodo khuji su sirami longana sanagi mi ni sidi da mani da sana singse Low shari da, ha? Low kisigaino. Kazik na bora matandori ni. Moi ani na sarudo da yaw wasana singado lautok laga, kaw amada hapchili. Moi ani do mongpham singdo tugay do na yenglami, adobo kok da upa, Luhup amata panglamde. Longa do makuta pudol manba sanagi kol ama pairi. Longana. Ita, sidi pudol na dro. Sana na pudol sari sibu bamudra khangde mai thanbada mahi langthornaba sana na saba makhal gi calling mayam amasu yawi de dikhawda ngasi namidang se potharaga ku singse ang thugai se ai dome ku se kon ang thugai se uri wari na cha khidorba konungse asi manung da hana mukta changukise kana khangmano konung manung sida sana gi Luhup to khillaga lerambasu Ningthou gi sarugi makoktaga khillaga ha natrani da Nongthou da longa da haife yenglaga mangda Ningthou oiba taibang da minai oiba aduni nangi wakhalse phagi am taina Nongthou da onthoklaga tumkhri nongale Nongthou ga longa ga do uri wari mayam do haidok tuna konung da sangle Nongthana konung se chawandro hasini da konung malaktre ni side atopa sundrang dagi pairak Miram lian sida tasilakpa mi tongba paiba yabu potpu mali ni sidi ado ngaktroi da malem se pakthak pai se longana nangi wari sidi mangda sundrang ga yam koiba zalam do mali wa Nongthou da longa da haife ka yenglaga laman khumliba kaidi oi male
Moi anidu konong manungda changlekle moi anina wa ngangbadu konong manungdu pungni nilli moi anidu kononggi ningthaugi khubamdu thiri atopa khul amani khul adu isingna thumjinba chahi phana yami aduga ising aduna ningthaugi konong amasu yam luna thumjinlaga leiri isingna thumjinba ningthau konong adugi manungda sanagi luhup ama leiri ising manunggi nga amadi lairen gumbir kaya amasu leiri aduga ising adugi mataida khundaba khunja salising kaya Makhong makhuta yotling thangduna lanmi lising kayana otpanaiba tawduna senari lanmi ama korau thangi manakta khalliba pakhalda changlei lanmi aduna iningthau ngasi su mi oitara phawalakhi singdagi nga gumbirna chakraba mare anauba mi tara amaga amuk thado phani ningthau Lami kharana nupa tara amuk phuduna isingda kumthahanki aduga khunja kayana thingnaba hotnabada lanmi singna khunja singdu tamthina phubirami nupa tara do ising manungda irupaga isingna thomjin khraba ningthau konungduda sanagi luhupdu thiba kumthare nipa amana chawba eidi luhupse mi phatta singa sida sinaba pamde mahakna luhupse phangkhibada malem tabung pansi magi minai oikibadare Thawai panba amata mathong marong khangdaba punsi maril haibadu oibadare chawbana aduni da ikhoi ni mafam amada phawat khrase aduga mafam sida isingse hena thajilaglaga ising imai hena wanghalaga mafam si mi amta lebai halaroisi ikhoi leba leitaba khungang kaya mangba mangdaba ikhoi ani na phatraba ningthau asi madi tan khrase luhup ase mana phangkhiba yade arrival luhup sunate isam sambai khoina thengbu phawba yabu luhup nate nipa ani do mechina singna ising manung dagi na thokhirami lami amaning thogi manakta changle iningtho nipa tara da su kakhalaktre ising manung da leiba maya thoba nga gumbir singna chakraba male adudi ising thumjiliba konongsi ising phathadaba yari dorini dute senapati koru lami phani ningtho senapati do Ningthau korau thangi manakta lepli Ningthau korau thangna Senapati konong asiba thumjiliba ising asi phatokhiba yaba turel ama yengsi aduga ising asi chithoklaga luhup adu thisi iningthau ising asi chithokpada luhup adu yaukhiba yai chenthakhiba yai maramdi ising asi masi lengde aduna ising makhada leiriba konong asigi manungda lengdana leramgani luhupto aikhoina fadana thamliba khunja sing asigi marakta mayamdagi yam tongana taba masa mau masing thokna phaba loksing yamna leben ha ma yawri madu thabak sijinaba yabra yengsi senapati somda na hatara lanmi singna phuri lanmi amana ising da kumba kiba sing yengudo thangol asina nangak samsid hai lanmi amana nipa ama mangak da thangona job langna lili nipa do pring kawraga si Nupi angang singdu wawa kapna lawnay lanmi singna isingda kumuyan daba mi halaklibasi mi chatruk hele lanmi amana isingda kumba kiba sing sumayna loina hatkani ekhoina mayam marak adadagi nipa na ha amana ai tomta kumgi lanmi nang diyam lingna natumta kumaga kaidurge harino yengbadabudi tawbang bami di male lanmi ki tumdagi ningthau korau thangna Kum sanu kainu lani yeng bada khara tauba ngamba manbana ha nangi mingdi kari kawi ningthau ba kawi ningthau ningthau ba haiba naming do khara tawi ni nangso senapati na ningthau korau thangda iningthau naha se aina mingonda sum hangbada yamna tauba ngamba mi ni hairi isingda Pungza khutek tara lupangami hai ising manunggi tamthiraba nga gumbir lairen kayaga mayok na bangami hai tawba ngamba kaidne edde adadi naha se aigi mi hensi senapati mahaksu ikai khumna loina si senapati phani ningthau mahaki makhong makhuta thangliba yohling sing asi lawtho nipa masa nahakti aigi mi oiro aigi thabak tawro adudi aigi khunjari sing asibu api nai biuse tawbiga no ingtho makhoibu maning to phalo nahak na luhup adu aingonda sinaraba
Makhoi loina maning tamle khalo ibungo. Aduna ibungo ni sing manung de leiriba Luhup tu aingoda thiraga sinaro. Ningthau bada matam ta khali. Luhup adugi mapude nang na tene Ningthau korau thang. Ningthau bada atai kana sunatte lukraba konung adugi Ningthau ni leibak asigi Ningthau ni aduga Ningthau korau thang na atopa leibak amagi Ningthau ni. Ningthau korau thangi pandam asa malem taibungpal khakta natana sundrang natrang asida leiriba numit tha thawan misak pumnamak magi khubam nungda leiba asini mahaki pandam somda longa ga nong tha ga do umang manung aduda leiba konung aduda sanagi Luhup thirak libasi numit phana yame adubo moi anina thiriba Luhup adudi isingna thumkhraba konung manung aduda leikrabani nong thana leiba ga sigi konung hairagadi masi oigadoribani do aduga mafam sidi Luhup tilaidana hawdongi sak thanaba bukhak masa fabu ude longana natraga ita Ningthau korau thang na sakhiba maikaido chumlaba jalo leibak asida Ningthau ba koba Ningthau na ha amale Ningthau konung ani shu lei haibado Ningthau korau thang na ikhoi ani she Luhup to thinaba mamal piduna neklaga Luhup to phangdrabadi ibani na tare singja amu handawriba torise nang thado konongi awang baka chil amada yenglaga ngai khoi ita adalari basibu yong natra longa do nong thani yengliba da yenglaga mani ne yong ni ta kari no yong sinai khoi da sakmun yenglaga famli basina magi se khoi ani da landar ke khali bajala yong naw sangu amu puraglaga mande asuk iyamna chaw khraba umangda yong asi khakni ai khoi ni na thingnari base natraga mi dagi onba yong oirjala nate ita mi dagi yong ondo nate yong dagi mi ondo bane ita lafoi ga yobra yong se lafoi pibiram se kadai dagi lafoi do ita u mangra hing bakra yauri yong sidi ibani tamna sangchilakle he yong sidi ai gumba manga muk chawina ita nangbu kari khalibage ha ita aina hojik khalibase konung sidagi chenkhiba sini khalibase moi ani do yong de yenglega makhong singda maning hanba horakpaga yong aduna ki gano noi ani moi ani do yam ngak na longana hi ai khoi ani kisibu mangla asidi mi yong ni ne ngai haki matong ni chawraba yong aduna moi ani da phamlaga konung sidadi noi ani na thiriba sanagi Luhup to leite sanagi Luhup leiriba mafam madudi hojik ising na urep chama hena wangna thumjinduna leikraba nongfu ko mafam aduda leibani konung asidi ngasidagi chahi lising amagi mamangi Ningthau konung ne puwari oiraba konung ne nong thana oh ado mafam sidagi kaya yamna lapage ising na thumjin khraba mafam aduba ha iyamba yo tha amasangna khongna sakani mafam do longana kariba tha ama khongna sat baiba adubu noi anina yamna laini yawasi ai maramdi noi ani gi khawdu de yawriba thawai pudol do araiba asamba pudol nate pudol adu da nalaga noi anina yawningba mafam adu da yawu yaraba pudol ni moi ani do yam ngak na khawdu da yawriba pudol do thoklaga nange tawbaga yongjaw aduna hai apangba ni ngai khonang khino aina hairisi hana takho noina theriba sanagi Luhup to matik maya yamna kanba aina leiriba konung asigi Ningthau na uppangam khidraba Luhup ni aduga leibak amada Ningthau konung ani semlam liba asina sanagi Luhup aduna mafam hongduna lona thamnabagini Luhup ado Ningthau ba kawna ha amagi mamangda Ningthau oiramba Ningthau ahal amana uplambani adugo Luhup adugi matik mayai kanbana masa solaba Ningthau ahal aduna uppada Luhup adugi matik mayai kanbana Luhup adu sijinaba ngamkhidabani konung amada amuk lot tawduna Ningthau ahal aduna yamna chiksina senaduna laki Luhup adu adubu masak khangdaba mioi kharana Ningthau ahal do lona konung asida hatok piramle adubu Ningthau ahal asibu haliba mioi adu Ningthau korau thangna oigani adubu konung asidi onthokna chawbu maramna
luhup adu thiba phangdana leirapa chahi phana yamle ningthau korau thang siba naidaba mine chahi lising ama ningthau oina hingliba mine aduga mahakna luhup asi thirakpa chahi chamapan haire aduga amuk luhup adu ining thongna mongphamdagi phangbadi kuidri adubu konung asidi ningthau taret hena palam labane longana phare adudi iyamba yongjaw aikhoi ani mafamdada thuna janaba tawraki luhup tu ningthau korau thangna phangkhrabadi pumloi loiba tare mangle taibong panase noina satpada nipa na ha ama thengnagani mahak marau sing yamna leibani adubu ningthau korau thangi matik mayai kanbana maram oiraga mafam adugi khunjali sing kaya ningthau korau thangna otpa naiba hatpa tupa tawduna leire aduna nakhoi anigi mitrangi pudolasi ningthau korau thangi khutta takhiba yadego aduga amuk shanagi luhup adudi taraiba misam amane hekta paiba yadego madubu paiba thengba ngamba mi haibase ningthaugi matik mayai chenba mi khaktani ningthau oiba ngamba mi haisidabu araiba midi oididana misakadu ningthau bane nongthana iyamba yongsi nokpada yamna phaje longana aduni to yongna nokpase onthona phajakre yongdu nokpa lepaga yare noi ani yam thuna chakro somdana ningthau korau thangi lanmi chamamuk chawraba turel pal amagi mapalda yompa umom pairaga lanmi amana सेनापतिनदी इसिंग असि फाथाबा थिंगबनि अदुबु इनिंग थौगे या थांगिना फाथाबा ताइदना हा सेनापति करी ओइरिगे मयाम लानमी अमना एखोइगी सेनापति से मकोक अमा इसान सानरी nghan suma samau phobani pado aduga wadiga saadana leramini aduga lanpha singduga su lona wari sarine ining thona khangladima sini lanmi amana asingba senapati ni ining thogi mitna uba natana aikhoina senapati na si tawina paw tamlubu yaroi senapati gi loksingduga aikhoi oina charak phanglaga tokani maya somda senapati do ngahan isingdagi lona na thokhiba khunja ani duga lanmi singdo asongba amadagi yengli senapati na lanmi singasi loin hatoklaga sada pijagadabani ko isili nawani konungado ising adum thumhalaga thamgadabani aina thawaina leibak asigi ningthau ningthau badu isingda kumhallibado luhup ado mahakna soidana phangani thajabagini mahakna luhup tu ublaga kakhalagani khunja amana hoi senapati luhup to aikhoi gumba isam jamba mina sopu phau lak tana langthorpa luhup ne aina ising manungda thengnari basi ahum lakne adubu sokpa tanduna soktabani aina nipa amaduna aidi amukta phau thengjadri lami singse turel asigi chawr pansi tawba hokreni senapati kadai aigi tendo noisuna sana sagi tendo khutamlo aduga amukta da punna kapsin krasi moida amata na thohanbe yadeko ningthau do paw yokhini moi ahumna lanmi singda tena kapaga loina hatlami senapati na ita noi ani na lanmi singase sadruna pija tholamo ai hanabu tawraki senapati do ningthau korau thangi manakta lepli korau thangna lanmi singdi ha senapati lanmi haidi ningthau ising phat pachat khiba lanmi singdo iningthau ai lanmi singa salaga amukta yengluge adati hai nangai kho senapati lanmi sing senapati ji phajal chak pijadana tha ama sarang da tham aduga ai yauna ising phat pachat kadabani noising Singkraba ingon da pangkraba senapati nangna khadrak tobu yabra senapati gi lalo ningthau korau thangna khanglammi senapati do lanpha khunjaroi sing pharaga thamliba sing adugi marakta thamjinkhre aduga somda ningthau bada ngasi su yamna luba ising manungda luplaga leiriba sanama sugi konung manungda irupaga kumtharakpada onthokna chawraba maya singjang muk chawna panba nga achauba ama ningthau batamna yang na maya karaga yungna chensilei ningthau bodo mikup na hom singna sisit na thoklaga ising manung de luplaga
konong tamna iroi salei ngazau du mapan da lehore Ningthou badu irupaga konong gi thongjau du nom laga hangdokpaga ising manung da lupliba konong adudi ising sanglamdre Ningthou badu konong manung da khangsing jingsin bagum paisilei karino matawside ising manung da lupaga leiba yum amabu ising sanglamdri base karino konong manung da ngaliba mangalse Ningthou badu hawatlaga chawarba konong mayai du yengba horakpada Ningthou gi khubam ama Ningthou bana ui aduga Ningthou gi fampham mathaktuda langthrik langba sanagi luhup ama pairaga leiba Ningthou bana ui Ningthou badu masadu humang hairup kana sanagi luhup hairibadu masi oiba taidin adudi mahaki matik mayai nasu oiba tai konong manung sida ising jangba ngamdribase Somda Ningthou korau thangdo onthokna chawraba turel ama thingliba pal adugi mataida lepaga ising sidi hengak pagum tawida mathak tagidi ising thadarak ningai leitise lamisa pal se tawba hawrone noiba lanmi sing du pal da jobja tawba hawrakpaga ising imai su sumsum wangkhalei Ningthou korau thangdo ngakna karino ising imai si sumsum hengalak libase Noi, lebak tawba lepo. Lami ama khak pal sida yombak thaw. Lami ama na pal du yombak na chop law na yali pal du hek tawbaga imai du khu umuk yoba mana sat law na hengale. Ningthou korau thangda yamna ngaklambadagi nokthore. Sidi yamna laiba pambai ama leiridana. Sidi imai si wangkhat halaga Panjau si ising na thugai henba yare dana sidi. Lanmi amana. Ningthou mafam sidi lai ngakta ngairam ledana. Ai su lai ni kaino. Nang na ingoda thang na phana yan gera. Ngakkakera. Ai bu siba nai bro. Ha. Tawba tabu ai gi matik mayai siba nai da basi khaktani. Atay henba matik mayay karimata yawde adubu karigumba luhup adu aigi oiraba adu oirabadi malem taibang pal khakta natana sundrang natrang si aigi khutta somda longaga nong thagadu pudol du pairaga melmal ama itan tadana Korau thangna lanfa oiduna thamliba Ningthou bagi khonjaroi sing adugi mamangda phutlauna maikhu ika kana phawdore mayamdo khangpre khangne moi anida khonjaroi sing khakdana tana korau thangi lanmi kharasu moi anidu maikhu ika kana ure lanmi amana sidi loksing leibada Ningthou ni yamna chanba longa ga nong thagan ne inausa makhoi ni lai habasi Ningthou da haigumsiko Moi anina pairiba pudolsi mitrangini. Noi anina maraiba thiraba mara leijadraba khunja singsi amukta thadok piram. Lanmi sing kharadi awaba taraba khunjaroi singi oiriba phibam do ubada minungsi phaunaramle sum leiminaraklabanina longana. Turel mayaida phawdok lamdaba laibak phaida ibani. Nongthana. Ningthou korau thangna khunjaroi singsi otpi neibiduna thamlam laboire Ningthou di kadai lekre khunja napi amana noi gi karan do ko na ngangno senapati se hana amukta kallo mitrang haibani pa ani longana phajini napi sidi do khunja napi amana hai ibungo maharani ni aikhoi gi senapati se hana amukta lokthoklu ne noi bo longana Mana maharani oiradi noigi Ningthou di kadai hai angau bau ya langano ne Ningthou do ising manung da kumki senapati na luhup loba thaki noibu senapati si amuk da kallo ibungo ani nongtha amadi longana senapati du sayok lamba sarang adudagi lokthok lami adubu laibak thibadi Ningthou korau thangi aron balanmi amana mayamna tawribadu urami
Lanmidu korau thangi manak yaukhre amadi longaga ningthogadu mitrangi pudol amagi matengna mafamsida laklaga senapati su kankhre haina lanmidu na korau thangda pautamkhre ningthau korau thangdu hauna noli singba noi anida aina tiki pizaraga sinakhiba thabaktusu noi anina pangthoklaga mitrangi pudoldu nakhongna thongna inagta puraklaba aduga aina hojik phawu luhuptu thiba phangdriba lanmiduna iningthau luhuptudi pak phangoida tha ama irupaga thirasu phangoidaba ironungni konung tara hena yauraga lukhraba ironungda leikraba konungni tha ama changira chahi chama changira thigadabane aidi chahi lising kaya hinglaga leihougadoribanina ai madugi luhuptugi mathau yamna tai lanmi khara ising thingliba pannasi tauraga ising imaisi hengathalo ningthau korau thangdo somda amuk sagol mapai ama thauraga lanmi tangkhai ama puraga lakle somda senapatina itawani khunja singsi karamna kansige maharani na senapati aiwa haige makha thangbada hi chahum hena lotlaga thamba surung ama leibani madugi hi mayamdo khunja singse tonghallaga isingda tawhallasi longana itaw nongtha itaw senapati aikhoi ahumna mikup amada lami phataba singse irang ama tawraga wakhal ngehak chuhelaga khunja singsi thaidoknaba lalong sinsi nongthana ai mitrangi pudolse thaba pangthoklage adudi meya senapatina itaw noi ni lami singse amukta senaramo ai maharani ga loinana khunja singse kannaba honarake ising manungda ningthobada sanagi luhupto pairaga sidi manak nakshinbaga isasi chingsilina luhup asigi papu asengba heina oigadorba male ningthobada luhupto makokto upsenkre luhupto he upsenbaga konung adubu thamjiliba ising ado irei khanai sana naiba hore ising manungdo maigi nongthangna paksanna sinba thungna brek kapthore konung manungdo maigi nongthangna pungan ngali pak chawraba turel adudi ising manungdo maingalna khawang chingthe ising imai turel torbaldo ithak ipomna throk nomba makhayei maharani na khangle madudi mahaki mapureba ningthobado sanagi luhup ukkhre haba asengba mapuna sanagi luhup to ukkhre adungai in ingthau ipu yaralna luhup ase lotna ba hotnabada khul tara hena ising irol nungda lehan khraba amade konung asibusu ironungda lotuna chahi kaya thamluraba matung ngasidagi khul tara henbase mahausada hanjilakadawraba maharani lining hadu ising mapalda lebli aduga senapati bu yaba afaba lanmi chahumuka loinana hi mayamdo thangdorakli lanmi phataba singaduna loina phajilaga thamlami nongthana senapati hi singsi isingda loina thadarabani na khunja singsi mikup amada hi singsida loina tonghalasi senapati na matau karamna amukta loina tonghangadoribani da longana khunja singse aikhoiga khut loina samnaraga mitrangi pudolsi khutna amuk nanbada aikhoina hi singsida loina tonglaga leiramgani idaw senapati phari adudi taibra khunja sing nipa ahal amana hoine taine adabu yotlingsi yauraga hido tongbadi yaroidana yotlingsi amaga pulapna samnaraga pulini noibo maharani lining hado changli yotling singse khutlai tawraga athubada loina kaklasi senapati aduga hida thuna hapkatlaga isingda tawraga thamlasi khunja amana karige aikhoina chengadoribano aidi cheloi yoling sida thado khunja aikhoigi ide khangange angamba chaging tongnage nupi amana khong khutchida thado amuga khong khutchida thado aikhoina tawba ngambada su utke angang amana baji aikhoi sumi hatpa yawdoira mapana phattaba mi singa lan soklage ibungo nupi amana sagol khongba makhol lapna taini noibo khara thuna tawsine noibo
khadang do nomna thabak che tawsin noibo khunjaroi lising kaya do ising mapal da hida tong khatna bo khona ringai nong thana khunjaroi sing makhut samnaga pudol do nangi tawringai ningthau korau thangi thangpak ama nong tha tamna yungna safu kan na paisilei adubo angakpani ising manongdagi hijaw muk chawba masong phanba gumbir ama ising dagi laktana langkhalaklaga thangpak tu gumbir du da job lawna yungi lanmi sing du wa lawi khunjar sing momon noi khangaude ising manongdagi yengbada matik mayai onthokna chena phajaraba ningthau gi phijol amata watana setpa makokta sanagi langthrik langba luhup upa ningthau bado ising manongdagi jom lawna phawgalaklaga korau thangi mamangda dup lawna tai korau thangdu khangpri khangna he poti mana phangkhridana hera masidi agi luhup si munba tare dadi ya korau thangdu ningthau batamna masadu phallaga yungna sensilei ningthau bana korau thangbu kinna lamaga thongki korau thangdu sallaga paithokki aduga amuk hawalaga sensilei korau thangdu matik mayai phana adum leirami korau thangdu ningthau bana makhutu tap launa pharaga leibak asi ningthau asi aini khangnaba hotnadaba siba naidaba korau thang nangi narabak thibane aduna nang hait ningthau bana korau thangdu supai pairaga ising iyai rom da laktuna hunki korau thangdu onthokna pak chawraba ising iyai rom du da supaga paiki aduga ising da sitchitana yungna taki khunja sing du wa launai adubu korau thangdu araiba mi amadi oidabanina korau thangdu ising mathak du netlaga ningthau batamna hotana amuk sensilei adubu korau thangna sensilakpada ising ithat ama yumuk wangna humlaga purei magi ithak ipo maraktuda yamnaba hijaw sahumuksu punna yauri tharo maro olaga maharani na tabra pudol paibana ha ani aikhoi khunja sing asiga thona khut samnaraga mafam asidagi thona mangkhrasi longa ga nong thaga na khunja sing ado mikup amada loina soknabaga senapati na ai pudol si nalagi ko maya pudol do hek nanbaga moi mayam do khudakta phut launa loina mangkhre aduga ising ithatuna hiyam aduga punna kangfal tamna humjilakpada korau thangi lanmi singdu ithatuna loina humdeklag hatoklami adubu ningthobadi ising marakta masi fawba lengdana lepraga adum leirami korau thangdu ising marakta yauraga ningthoba tamna luhup to lamlaga chongsilei ningthobadu korau thangi mangak samdu tap launa melaga leiwak asigi ningthose aine aduga nangna aibu masak khangnabu hotnadabase nangi naraibak yamna thibani korau thang nangbu luhup tugi mapu chahi chama phana oiba ngangadra ha aidi nangna kayarak halabasu shiba naigdaba mi nate adubu nangna luhup tu uppkena ublabada chahi chama mangai nangbu aigumna shiba naidaba ni sunate luhup si ukrabadi shiba naidi haibasi korau thang nangna khangdre luhup si ukrabadi shiba naidi haibasi korau thang nangna khangdre ningthau korau thang luhup asigi matik mayai se kaya yamna kanbano haibado nang ngasidi khanglaga lairam lenda lengkroni ha korau thangdo ningthobana mangaktu yengi mangak met padawna melaga moi ani ising manungda jom launa chongthaki aduga ising manungdu sinba thungna mai perek perek kapai ising manungdagi kapthorokpa maidu atia yorami maigi nong thangdu ngasigi namit asi maningthobana korau thangdo ising irol nungda puthaduna ising manungda numit chupa irak nahanduna hatlami korau thang asi siba naidaba mini thangni yalabasu mangakaklabasu siba naide adubu sanagi luhup adugi matik mayaina ningthau korau thangdu ningthaubana laina hatpa ngambani aduga korau thangna luhup adubu magi makhut channaba honarakpagi maram asisu luhup asina siba naidaba mahakpu soidana hatpa ngamgani haiba mahakpu siba naidanaba thaujal piramba lainingba adunasu hairamba lei
Aduga Ningthou korau thang ase sanagi luhup asina hatpa ngamgani haibasisu Ningthoubana khangba lei. Masigi maramsu Ningthoubada magi mamangda luhup asibu lotlamba Ningthou ahal aduna Ningthoubada hairamba lei. Tha kharagi matungni Ningthou konong thumjinba isingsu Ningthoubana loina chithakre. Longaga nongthaga nasu pudol adu sizinaduna mafam amadagi mafam amada chatchatuna phattaba mioi kaya warakli. Aduga Ningthoubana senapati adubu mahaki senapati oina thamduna mangonda leibak asibu ngaksilali. Aduga Ningthoubana mahaki nupi maharaniga mahaki leibak adugi senmitlonda mityeng thamduna lau singubada asobu mityeng thamduna sanagi luhup aduna izamzamna uptuna Ningthoubagi leibak adubu yamna nungaiba chaba thakba wataba leibak ama ohenduna punna nungaina panminaki.